Аҟәатәи иреиҳаӡоу уазеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа сынтәа иаушьҭымҭацәахеит аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоу 11-ҩык афицарцәа. Ԥшьышықәсатәи рҵара хыркәшаны, дара рҵараиурҭа абзиараз ҳәа иаԥырҵарц ирзааԥсаз рырҵаҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәарц еизеит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Аушьҭымҭацәа руаӡәык Дамеи Ҷолокуа иаҳзеиҭеиҳәеит аҵараиурҭаҿы аҵара шымариамыз. Аха зегь акоуп, иара илиршеит уи қәҿиарала алгара. Иахьа иҩызцәа аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоу ауаа дахьрывагылоу игәы азҳауеит. Аиаша шәасҳәап, ԥшьышықәса дуӡӡа уи маҷӡам, ицәгьан, аха ушьҭа абыржәы ҳалгеит, ишыжәбо еиԥш, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп даараӡа ҳаиҳабыра, усгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҭаацәа, абарҭ ҩызцәа сара исыдгылан иашьак еиԥш, уи уҳәар ауеит, даҽа ҭаацәарак уалалоит ҳәа уахь аҵарахьы уаннеиуа, адәахьтәи аԥсҭазаареи арратә ԥсҭазаареи уи даҽакуп зынӡа. Агәырӷьаратә ныҳәа хацыркын Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Минуҭктәи аҿымҭрала Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәаладыршәеит иацы икурсантцәаз, иахьа илеитенантцәаны иҟалаз аушьҭымҭацәа. Атәылахьчара аминистр идҵала ирыхҵан раԥхьатәи афицартә хьӡы алеитенант. Лейтенант Бигвава. Для получения диплома ко мне. Товарищ генерал-полковник, лейтенант Бигвава для получения диплома прибыл. Аԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Абарҭ ажәақәа рыла алеитенантцәа рхылԥақәа рхыхны абираҟ аҿаԥхьа ихырхәеит. Генерал-полковник, личному составу выпускного курса нагрудные знаки, дипломы вручены. Начальник училища майор Нинов. Поздравляю вас с успешным завершением училища! Ура! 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 Аушьҭымҭацәа ирыдныҳәалеит атәылахьчара министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба, атәылахьчара министрра ахьӡала адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит аполковник Давид Бжьаниа. Иара убас адныҳәалара ҟарҵеит Аҟәатәи азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа актәи акурс акурсантцәеи аруааи. Ҳаҭыр зқәу иахьа аҵараиурҭа иалгаз, гәык-ԥсыкала ишәыдыҳныҳәалоит аҵараиурҭахь иахьалгаз. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, амҩа лаша. Ари нахысгьы шәгәы инаҭашәкуа, шәықәманшәалахо, мҩамш шәықәлааит. Арԥарцәа рҭаацәа ракәзар, арратә ҵараиурҭа аусзуҩцәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит рыҷкәынцәа рааӡараҿы ирбаз аџьабаа ду азы. Игәаҳәарыла даазгеит, убыс аинтернат иҭан дара. Са сыҷкәынгьы дҭан даҽа хҩык, Гамгиаа ҩыџьа аишьцәа, нас Гәыба ижәлоуп ахәыҷы, убригь дыхәыҷ бзиоуп, дыҷкәына бзиоуп, убригьы рыхҩыкгьы рыԥшьҩыкгьы сымаз сааны абра иҭасҵеит. Изго, иаазго рдокументқәа гәырла дууп, аҭынчра. Абра абри адунеи аҟны иҟоу ахырзаманқәа абра ҳа ҳҟны иҟамло, аԥсадгьыл ахьчара ҳақәымшәо, иақәшәан иҟалозаргьы, издыруеит аҭоуба шыруз, рхы шақәырҵоз зегьы рабдуцәа, ҳара ҳазҿыз убри даргьы шышьҭырхуа, ар раԥхьа игыланы аԥсҭазаара убри анцәа иҟоумҵан, аҭынчроуп зегь раԥхьа ишьҭыху абарҭ рҟны ахәыҷқәа. Ирыдысныҳәалоит иахьа иалгаз, дара ишырҭаху убыс ақәҿиарақәа раԥхьа ирзыманшәалахааит, иҭабуп ҳәа идуӡӡаны расҳәар сҭахуп, аҵара дзырҵоз абри аҟара аџьабаа рыдызбалаз, убырҭ рџьабаа дмырӡаат, Аԥсны ахьчара аԥеиԥш зегьы дара рнапаҟны иануп, ақәҿиарақәа рыдысныҳәалоит. Анаҩс арратә оркестр ацхыраарала ацәаҳәа кны, традициала ишаԥу еиԥш, аԥара ҿырпы ажәҩан ахь иршәуа Ахьӡ-аԥша апарк аҿаԥхьа иқәсит. Ԥшьышықәса раԥхьа арра агьама цқьа изымкыцыз, аҵараиурҭахь зшьаҿа еихызгаз арԥарцәа рҟынтә аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа алеишәа бзиеи аҭакԥхықәреи аарԥшны иалгаз 11-ҩык роуп. Иахьа абри изы аҭыԥ ԥшьа аҟны ҳара ҳҵараиурҭа ҳаушьҭымҭацәа мҩаԥаҳгоит. Ԥшьышықәса аҵара рҵеит. Иалкааны исҳәар сҭахуп, сынтәатәи ҳаушьҭымҭацәа лымкаала зегьы ихаҵгыланы ԥшьышықәса аҵара рҵеит. Иахьа раԥхьатәи афицер хьӡы алеитенант ҳәа иранашьан атәылахьчара министр идҵала, иара убасгьы рнапаҟны иҭҳаркит адиплом, квалификациа менеджера аперсонал анапхгара аҭаҩ ҳәа. Сажәа иаахҳәааны иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп, атәылахьчара министр аԥхьа днаргыланы зегьы ацхыраара ҳазҭоз, иҳазҭо, аԥхьаҟа ацара ҳҵараиурҭа аԥхьаҟа ацара азыҳәан, есымша зылаԥш ҳху зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, арҵаҩцәа, иара убасгьы зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ҳаушьҭымҭацәа рымш. Иҭабуп. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа аиҳабы Игорь Нинуа иазгәеиҭеит, ари амза иалагӡаны аҵараиурҭа иҭаларц зҭаху ишрымоу алшара иахәҭоу ашәҟәқәа ралаҵара. Ҳҵараиурҭа ҭалар зҭаху 11 класс иалгаз сынтәа адҵалара азин рымоуп, доусы еихынхо араионқәа, авоенный комиссариатқәа рҟны ашәҟәқәа алаҵара азыҳәан. Иуни мза анҵәамҭа аҟынӡа аамҭа рымоуп, анаҩс ҳҵараиурҭа аҟны аԥышәарақәа мҩаԥысуеит иули мза. Аԥышәарақәа раԥхьа инаргыланы абаирҵәыроуп ҳазхаҵгыло, анаҩс аматематика, Аԥсны аҭоурых, иара убасгьы адиктант, аԥсуа бызшәа, мамзаргьы аурыс бызшәа, аҵараиурҭа иҭалар зҭаху хатәгәаԥхарала алхра азин имоуп. Уажәазы Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа мызкы иалагӡаны аԥсшьараз алшара рымоуп. Анаҩс атәылахьчара аминистрра адҵаҟаҵарала алеитенантцәа архәҭақәа рахь еихыршоит. Аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоу арԥарцәа қәыԥшцәа ирылшо зегь ҟарҵоит рааԥсара амырӡразы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.